friends rok sutini no mane man karon ho haise sini Emang 3 movie sing anabi ebo naiman kha tamni kino ro naidi tini sing tini date 15 tarik Januari Emang 3 naiman kha sini anabi ebo suno barbar no sung naimi ang kami roko tini naiman kha jotono jena tongne ro Emang 3 naidi tai busrum prim baro naimano narok jajan no togono naimano jajan puno no good news asano hambai tai narok o anpi apps no tap yon download khai ga description no link rejo tongo engti download khadi narok download khai mana play store ro mo man thawa tai narok kaham kana ji asano hambai je ta boje saime ro no bonoro share khai di tai video no like khaji tai nong dolo no share khai di mang ti nai ma kha je saime rok jot thangmadi ani bi app no download khai nai bedi kaham kurung khai no manu